Mbere nende akari ba wondi ya Igoji East South Imenti nibacumiritie na kumeneria MCA wa Ndomiano Muchui amwe na mukandarasi uria wei barabara iu kumibwithia bakiuga uti ngugi ithirite ikirutika kiri barabara iu na nika bamicamukitie untu buria bakuria Gavana wa Meru Kawira Mwangaza kwithira ikinya nteru na kwona uria barabara iu icamukitue. Kaitene kau, akari babethirite inya bakiuga nibetitue mbeca cia kurea muthimi wa barabara iu kenda ithire ikiaramwa, bakauga amwe na kwithira untu bubu bukarikite uti ngugi ithirite ikirutwa kiri barabara iu na kuuga untu bunene butithirite bwikinyania na kuuga bwithire bukithiatirwa bunene. Mutugi Kare katwambiririe utuku bwa rwari. Ni akari ba Kirigone Katho wandine Igoji East bagicumire na muthuro jumunene iguru ya barabara ya Kwiri gwita Saint Mary's, bakiuga bating'aniri ni uria njira iu ithithitue, bakiuga iri kurima noka yekirwe mujuju erandi antune a mwaramu, na bakiuga itithiritwe kurimwa kilomita 1, bakiuga gukeja kura njira iu itigitirika. Barabara yetu itikumba kinya bakudiika ba wikirite iratu kabikuuma bikagwa nontu bwa ntaka. Muretu juu twekirirwe ni muretu ta juu twageragirwa naaria, juria jukwinjwa naaria Ndaruguni, muretu juria waste. Barabara iji itikiri andiko, kiria gikiri ni dust. Aturi ba Katho ti uma? Ti uma? Ni contractor uria waerwe atarita ngugi uria yabati. Contractor atarikia barabara kuuma aturi kwimana Gicici ni itigere o kilomita 1, itikiri muretu, na kinya rutere ruu yekirirwe andiko, itikiri andiko embega ni muretu yekirirwe. Muretu juu jumaga kiri Mutonga, kiri maiga maria metagwa King'are, ki muretu jungwa. Na muretu juu twikiri, tutikwenda juju rutwe buru, twikirwe moremu. Tutikwenda muretu juu kairi, nontu i muretu jwikiri. Muretu kejira getulwa ndi, kigwitulwa ndi, riu aba ukeja kura ngari jetu itikuria barabarani iji. Nkuruki ni barombete ngavana wa Meru Kawira Mwangaza akaria mukandarathi uria urari na kandarathi ya kuthithia njira iu, monkira amicokere kare bwega. Riu uju we mwinja ni mbeca eterere, eterere ikauma ku? Na barabara itibuite. Ni nkuromba ngavana atikeje kuria contractor uu aritaga ngugi ya barabara iji mbeca. Nontu mbere buru contractor ni beejire na MCA kuraira barabara, na bauga barabara ni ibuite. Ti turi akari ba Kiriguni Kathwa, ka tukurigana na uria barabara yerirwe ni ibuite. Muthiene ni bameneretie MCA wa itura ri Muchui Ndomiano, bakiuga bo ta akari nibo barire surveyor o muntu 150, na kinya bari kumwitija kwona uria njira iu ithithitue, bariuga MCA uju atakugita. Wa mbere, MCA wetu atwirire guti mbeca cia survey. Uti niti twarutire mbeca cia survey, twaruta o muntu ciringi 150. Na mwanka riu, iu ni ciikiri orodani iria ya mbeca nikenda baria. Igara ni MCA wetu, nontu we wengwa na aria ariuga barabara ni ibuite, na ti turi akari ba Kathwa Kiriguni, tutikwata kari ngugine. Nontu mbere ya ngavana eja niwe wabati kwija kuraira barabara, na ete aturi, abere barabara iji ni mbega. Na niti twamusapotete gikura nturani iji, na nowe guturetera oversight bakuga barabara ni ibuite. MCA uju twi nawe, no athukitie barabara iji buru, nontu ni turingite thimu, twamwira barabara itibuite, kinya kwija atijaga, atendaga kwija kwona. Kuuma wandine ya Igoji East, gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.